Tiang punapa kita kepah apa lagi? Halo. Inggih, tiang ibu. Rareng kita. Inggih, tiang ibu. Adiang punapa kita lauk-lauk maring paseban. Ngamet-ngamet aran ibu to Walu Nateng. Inggih, tiang ibu. Tiang ibu Ira Rokasor aprantané lawan Panas Patiran. Yén samangkana kita rareng. Kita lupa, kita lali wara nugrahan Hyang Nini Bhagawan. Itu kang ngrangsuk ikang aji Panca Brahma. Metu kita keni kanerakan. Asor lawan Panas Patiraja. Inggih, tiang. Yén samangkana kita rareng. Pamantuk sira maring payogan. Wéhang anak putu nira. Leni, Lena, Kuda Waksisa, Waisa Dana. Mapuan ibunta. Ngedot uri lampah Panas Patiraja. Inggih, tiang ibu. Irarung sairing. Samangkana mantuk kita maring payogan. Mapan Panas Patiraja kabaos sakti tan palingan-lingan. Rumangké mangda dateng to kita sanak putu lan sisian manira makabeh. Mangkin Walu Nateng lungsur panugrahan Ikang Hyang Bhagawanti. Marmaning maring utara. Asung kerta Hyang Betara Wisnu. Betul. Itu liang tumpangkan. Mayureng wahnan. Berangkat. Itu maring ampun. Batara Guru. Asung kerta wara nugraha Hyang Batara Iswara. Dah. Warnan. Aduh. Itu liak tumpang lima. Ngranjing. Ida maring pakusuhan. Berangkat. Berangkat. Ulung mémé. Mapan mémé ngetut lampah Hyang Wanaspati Raja. Aku maring daksina. Asung kerta wara nugrahan Hyang Batara Brahma. Wah, warnanya. Metu kita liak tumpang. Ngranjing kita maring. Ulung, ulung mémé. Mapan mémé ngetut lampah Hyang Wanaspati. Aku maring paci. Asung kerta Hyang Batara Manu. Jenar warnane. Metu ijo liak tumpang. Wah. Ngerangkep teman. Merangké, merangké begitu. Belum mémé. Mapan mémé keparan paling. Belum mangkin metut lampah Hyang Wanaspati Raja. Mangké walu naténja. Nglaraken suku ulang. Lungguh. Ulun maring madya. Asung kerta Hyang Batara Siwa. Rumun warnanya. Dados itu liak tumpang putih. Ngeranjing. Ica maring tumpuking aji. Risampun wareng nugraha Ida Hyang Nini Batuan. Manur danu. Ikang walung naken irah. Ah, sinjang kok tables. Ah, babang sesayut sarpa wani. Pinancuk dening Candra Brata. Ah, belum. Aku jani makita kuda. Aku ngaku dinarajah dening Putra Petak. Dinarajah Durga Nglayang. Dini lancung aku ikang Candra Brata. Mapan rumangké sampun matemah ikang Singa Gragana. Oh, meleset. Ikang antariksa. Mapan tan ana banaspati ring jagat raya. Aruruh maring antariksa. Pamipur. Walu nate nyerah maring angkasa. Ah, kedap antuk lintang terang. Dadi dananu aduh. Dananu durang, dananu pangku. Tansah adi tegal penangsang. Alelawat ikang walu nate wirang. Anu dalu darpa weksa. Pinanjuk panjuk wong luh lan. Anti-anti. Anu wong aku lho. Aku napak. Pajang. Gargita swacita manah walu lateng dira. Asa sayut walu nateng dira. Pasang wayah ikang rama. Asa socot ikang walu nateng dira. Kepodoan. Abasmu. Walu nateng dira. Rah ikang rama. Pakudu walu nateng dira. Jejaring wong rama. Makuan kupek ikang pancen walu nateng dira. Ih, sampun asung kerta ulih kang pangupati. Lumuju ikana pangastana ring bangunan agung walu nateng dira untuk bener ikang siti drani. Lantur ikang panjerupan walu nateng dira. Ratu ring marga tiga. Rem-rem ikang itu harus. Inemah dening buta budi kalung kali sedaya. Lantur ikang panjerupan walu nateng dira. Rumangke walu nateng dira. Ring Pasar Agung. Asung kencur Hyang Mas Ratu. Tinembah dening saruan sirah. Dados sapian mas. Dados tanjung mas. Dados suwur mas. Dados dapur mas. Awisésa lintrang antiaga manunggal. Rikala mangkin Walu ngadéng dirah anu ring priangan. Sinawureng antuk asu pagalokan. Res-res kang jagat. Dan wani wong tuané. Dados, Ida Bupati sané mati. Ngawulayu. Wisata kala mangkin. Mapan pepet, encep, encep ikang pemat. Lumangke nglungsur wara nugrahan Hyang Tri Dosa Sakti. Abica Sabtu Paitek. Ring Hyang Rangkus Prana. Abica Hyang Pramenak Sang Aji. Ring Hyang Rangkus Nglantur Hyang Kulit. Tan pamirna ring sarwané lelakon. Rumangké walu naté ngilah. Lungsur payang-yang. Lungsur Hyang Pasupati. Masupati kang kuwénten Hyang Walu naté ngilah. Anglaraken apa yoga semati. Raja Ujang Mayu. Bob, sendal itu kan itu. Banaspati Raja. Wah, bener itu para wira. Yén kita wani dah, pemantuk ke sira. Ada, ada. Papat pagut tiga walu lagi.